আচ্ছা। গ্রামের নাম হরিপুর। হ্যাঁ, এটা বলে হরিপুর। এমনি এক তো আপনি তো আপনার কথা বলছে তো, আমি তো কিছু বলিনি। আপনি তো বলে দিচ্ছে কি কোন জায়গা, ওই আপনার বন্ধুরা কইছে, এই সাইড, এই সাইড। এটা তো আপনার জানার দরকার, কোন কোন জায়গা কলেজ। কলেজ তো জ্যোতির্মোহন আছে একটা, জ্যোতির্মোহন সামনে। Ni go khano na jagma no video. Ta phalai di haino, siya bujiya, onek risk tongo. Ingres rok age nok tang kwlang mani hinwi omo. এখানের নাম কি গো? হরিপুর না বলতে? Couple rok hajak lai tongo borok khe. Daily hajak lai borok. O bwrwi. Good morning, takhuk rok. Second exam, miya phuru to waisa roi palai kha. Hwnkhe exam romani to bohot hakchal, aswk hakchal hin sajaknai ya kok kwrwi. 103 kilometer kago do. Hwnkhe chwng oro rok tongbai khe. Yang bisiro. Rusen, exam ni bagwi prepare bahai wngkha sagra de. Time kom, jora kom, bahai khe cover khaibai manai ba. Hai, kisa misa jeni je buji mani bano ma susni ko. Exam center o thanglaimani. Hwnkhe chwng belai bo kwpal haya kwlai kha. Chini exam to tei kisa kisa wngnai kha, choli nai kha. Chini gari puncture wngpai kha ule. Gari puncture wngwi thepalai ma tong. Malik bobo chwrai kheno. Aswk khe gari speed rok boni 100 upor wngo. Mati pen go. Yani bus gari rok aswk khe speed speed khe chole khe ba sajaknai kok kwrwi. Train hai khe chole khe train hai. Yang photo bujak lai tongbai khe jotono. West Bengal. Santipur area pho omo khe, Santipur pho omo area ni bumung khe. Exam rogo thanglaimani no tak puncture bai khe bo naisingma tonglainai he de bana. Hwnkhe baksa ba photo tisalai tongo. Yang chini driver hwnkha khe bole yang. Tyre change ma khainai. Miya phuru chwng first ni simi si chwngno gari tyre haya haya hinwi samani. 2 din se kai tong ha bo change khe khlai ya hwnkhe ba. Tini bai 3 din se kai tong ha bo. Tini aswk lama kaham wngwi se phategwi phano mungsa accident wng lai do. Lama haya rok hwnkhe ba bejal se wngnai kha. Exam center hall o sok phailaikha. Aroni thaisuk rok bahai khe bwthai thai. Bithi roi de thai rok siya. Aswk khe ba bwthai bang. Pulse malai hai se. Miya phro omo khe Santipur Public School hwnlago. Chwng o joto ni saka, joto ni saka se exam aro hwnkhe ba aswk khe tungmani kunu sajaknai se kwrwi aswk khe tungo. Oroni thaisuk hwnkhe aswk khe bwthai bango, bwthai kotor kotor. Gana gana. Thaisuk bwthai torwi mani si, tei gana gana si do. Omono khagwi miya phuru bwswk hwnjak bai kha. Aroni warden bai thik no bo sama bo. Warden rok kaisa no mano pharok lekha phwrwngmani. Buini phol phokta, buini property no rongani bangni phwrwngjak. Nini lekha rwngmani aswk de rwngni hwnba. Exam rwnai rok. Omo wansa chwla no se hajak. Exam miya phro thaisuk khaklaimani. Tabuk khe ulei omo bai guard rok phaijak lai ha, bwrwi omo doroma si nainai de mwkhang. Lily Chakraborty. Sadhan Bhakti. Tei malai liya hinwi borok hai selfie nalai tongo. Exam khatam. Exam pailaikha. Hajak lai tongo borok khe. Daily hajak lai borok. O bwrwi aswk khe lachiya omo buini chwla si. Bo sek nai pi. Je bed phai phano simi. Nwng bono segwi nagani bwswk mehnat khaika nangkha sagra de bono sek nanani. Boni amu bai break up khairwnani bwswk somoi nangkha. 1 second. Oi, nong gari tamung abo. Hoi, dancing kar. यहाँ पर dancing हो रहा है भाई। College exam roi phaigwi. Chwng tom tom driver rok tongma khaijak siliya. Chwng to Kalimpur bazar hin tongo oro kaisa. Hwnkhe aroni Chini hostel thangmani ekdom rat lama suja thangkhe chwng tomtom bai 10 minute rok khe sogwi ta. Hwnkhe bo se biyang biyang guri rw tei phaikhe wansa bari rok se phunugwi tongha. Belai kiri singsa. Chwng phaila hwnkhe le bipor wngnai. Belai thwinai na. Thanglai tongo. Rang rok bara nagani bangni chwngno bahai khe khai tongo siya hai phano chwng swkango 10 taka hin kok paijak ba 10 taka no khe rwnai. Boni bara sangkhe romwi phano bui rohornai chwng aswk doro hai. Ending ni para rok naidi. Buini college o sok phailaigwi ma phirok lai sigi. Omo chini driver sijak jaliya bo. Yang bising ma rok college tongo twma college rok bo chwng wana yes ma baile. Yani borok ni khe naidi bwswk subidar. Chini khe ADC area go wngkha khe chini Turn right toward Gopal Nagar Road, then make a U-turn. Bo si borok le omo hai para bisingo no kona koni goli goli go si college tongo, B.Ed college rok. Alai da si, alai da. Tai phuru chwng phaima lama se ma phirok lai pila ha ole. Tak thanglai tongo. Tak nirok no Ingres ni nok kwcham phunuk rok kwlang lai phinai. Kwlang lai nai. Take the next left toward Gopal Nagar Road, then make a U-turn. Ole Ingres rok age nok tang kwlang mani wngnai omo. জায়গাটার নাম কি গো? হরিপুর না কমলপুর? এই photo phunuk le photo. Hai sing sigi. Borok oroni local ni borok sa siya rok si phi aswk kwthwng se tong sungwi se monai liya na borok. এটা এর কলেজ। Wana gra la hang le. Nero tei wana la. ওই তো যতীন্দ্র Amo to kagas nai hiske. Haripur. Haripur এই তো না। হরিপুর। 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 হ্যাঁ, হরিপুর, চল। হরিপুর নাম বললে হয় যেখানে সেখানে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। ওটার নাম হচ্ছে হরিপুর যতীন্দ্র মোহন কলেজ, আচ্ছা, সেটা বলতে হবে। তবু বলছি তো, আমরা সোজা চলতো। চল, চল, আচ্ছা, চল, চল, চল। এইখান থেকে আবার যাইতে হয় ব্যাকে কোন নাটনার মোড়ে। আপনারা কেটা কইছে এই সাইডে আইতো? আমরা তো সোজা চলতো কইছি তো। সোজা বললে হবে না, জায়গার নাম না বললে হবে না। জায়গার নাম আমরা না জানলেও পারে, তবু কলেজ তো চিনি তো আমরা। কলেজ চিনবো, কিন্তু জায়গার নাম বলে এখানে কলেজ আছে, B Ed college, Jatindra মোহন আছে এখানে একটা, ওখানে একটা, ঘুরে আসলাম। এদিকে নাম বললে চিনা খুব মুশকিল হয়ে যায়, বুঝলে? তবু আমরা বলে দিছি তো, মানে সামনে গেলে পাওয়া যাইব। চল, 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 কাকা, আমরা এই কলেজে। আমি নাটনার মোড়ে নিয়ে যাচ্ছি, হ্যাঁ, নাটনার মোড়ে। হ্যাঁ। নাটনার যেখান থেকে ই করলাম, হ্যাঁ। যেখান থেকে উঠলাম, হ্যাঁ। এই নাটনার যে মোড়, ওই মোড়ে থেকে সোজা যাইতে হবে, বুঝতে পেরেছো? হ্যাঁ। নাটনার মোড় না? ওই সোজা, একেবারে সোজা। একদম সোজা। ওই নাটনার মোড় কোনো এদিক দিক সেদিক যাওয়া লাগে না। নাটনার মোড় থেকে সোজা যাবে। হরিপুর করে, জায়গার নাম হচ্ছে হরিপুর। আচ্ছা। গ্রামের নাম হরিপুর। হরিপুর। হ্যাঁ, এটা বলবো যে হরিপুর। তবু আপনারা আপনার কথা বলছি তো, আমি তো কিছু বলিনি, আপনি তো বলে দিচ্ছে কি কই যাবো, ওই আপনার বন্ধুরা কইছে, এই সাইড, এই সাইড। নাম না বললে হয় না। কি নাম বললে? এটি ছিল রামকৃষ্ণ না কি জানি, রামকৃষ্ণ দে। রামকৃষ্ণ। রামকৃষ্ণ মোহন, হ্যাঁ। বিএড। হ্যাঁ। আর একটা আছে ভেতরে, দেখো। Walai pai ma hai si ma tong si. Tak si borok rok soknai kho siya kho. Chwng okhorni kok ma salai. Borok ang wansa kok ma thaya hai sala. Omo se wansa kok kwrwng kho tei se saliya. Jolai pai ha, abo. Bwswk dor khe jol khe sagra di. Tiklai si, tis ko si soknai musu. Tam tam ko, uklok ko khe phasi. Bikom nwng driver no toma khai muchung sagra di. Bo Bikom aswk sida sada admi se aswk jol la khe. Rusen bwswk jol khna. Ang jol mani mwkhango phunukya. Phunukya. Ma jak la hwnkhe. Ma jak bwle, ule to aro si bwle. Apa, chwng bo local ba chwng tok maya, mungsa khai maya. Chini jaga rogo bo ma jak la hwnkhe toma khaina nai rok. Samaya. Dare ago khe ma thanglai jao nai khe. Boni dol, boni tomtom driver no boni dol no swngkhna khub sombhob. Boro jaga Jotindra Mohan College tong hi swngma si Jamshedpur hi sai rohorjagwi si lama alga khe tlangjak la. Actually hwnkhe omo lama alga khe chwng suja thangna tongma si alga alga tlang la hwnkhe. Aswk lama alga alga se toi bai swkang phaimani alga ta kwlangma alga. Ano rang rok sekna gar bai tong ta se sigra liya. Chwng wasok suma paile ha. Rang rok de sekjaknai tang hi ta. Abo siya ko twmang naigra chwng video khai tong. Ba hasal ma se le. Ang le kwmaliya na. Ya mo si pare. Lama biyang biyang di to pheke biyang rogo tlang thang bo college bang mani si borok confuse wng si. Borok ni college tinta jaga tlang thang jala ha. Chwng chini nangma jaga le tlang jali alga jaga si. Jaga bumung chwng bo siliya, naijakliya, hwnkhe ba sinai tongo ta, chwng Horipur jaga si. Chwng tomtom driver rokno ba kasa khe si sai rwjakmani. Chwng Jitendra Mohan thani khe ba, "O college, ui college e." Ui rwjak khe ta, bo se hai singliya hwnkhe ba. Tini biyang rok kwmaya yok la ha chwng. Ani omo 60 teka, yago rang tongmani sek de mai paijak. 99 9 kosta. 100% guarantee. Abo 100% guarantee rwmai ko chwng. Alka para rok phano kikhlai rwjak mano jate kidney rok phano najak mano nong bi. Ta phalai di haino, siya busiya onek risk tongo oro jaga. Na oro siya rok khe hai tuk tuk rok hi tom tom rok kasala mane. Kwmala ha, kwmala ha. Saising rok hwnkhe lai nwng thwinai, rang najaknai. Ore ako hwnkhe chwng sogwi nai ha, kaham kwrwng khe sogwi nai ha. Tini ba ang vlog khaimani video rok 3-4 din kai tong ha, upload bo khaijiya khoba. Ang 10 tarik ni sing vlog video khaigani saktarmani, khaimani aswk kaham khe bo khaimaya, porega rok nangwi hi tension. Hwnkhe ba daily se exam ya de ba hwnkhe vlog video rok no aswk saktar khaimaya. Hai channel kwthang narwkgani mang khaima se kwlai ani. Ani type phano kaisa se vlog omo hai naithok bo kwrwi kho, rwchapmung rogo to kisa nirok nukna ochaini o omorok, chwng chaliya rok omorok no khwnadi bahai nangmani se. O rwchapmung rokno ani YouTube channel o thangwi search khai naidi chwng chaliya aro kwbwi dala thungno swrai swrai khe bujinai jara ochaini do singer hwnkhe hai pa ani channel o no omo upload khaijak ba bo view rok bo belai no kala ha hwnkhe aro nai nai lai di nirok, bwrwi chwla ni bangwi sajak ta nai nai lai di. Abo chwng thang tongo, chini college thang tongo, chwng sogwi nai asa khaikhe chwng kaham sogwi nai tamo nang lai sidi. Swkang swkang nirok wana khna chwng kwmai painai rok hi kwmaliya chwng kwthang no tongo. Tripura o phai painai chwng kwthang tongwi. Abo narwkha bye bye hwnlai di. Bye. Nwng le biyang vlog khai bo. Tata.